vacío, y dentro de este vacío un océano de energía, un océano de partículas haciendo silencio. El contacto con el acto y esa explicación generó una emoción, estaba frío. La interacción generó una expansión, estaba dormido y el aglomerado hizo sentido. El vacío es magnetismo que repulsa información hacia ambos polos. La figura estudiada tiene átomos vivos que evolucionan hacia un movimiento de nodos. Amalgamar objetos es metamorfosear la observación, los ojos son las yemas. Dentro de la forma se introduce éter que navega en dinamismo, el peso es espectral como una flama. En la caja de sonidos, la caja de sonidos, en la caja de sonidos, la caja de Pandora, en la caja de sonidos, la caja de sonidos, en la caja de Pandora, Pandora también hace ruido. El calor del aura de las formas produce sueño, un ligero zumbido. La geometría es la materia real de la forma, el tiempo de duración existe en relativo. El caos se deforma al interactuar activo, el orden mueve lo espeso y lo espeso está tras lo subjetivo. Lo permanente siempre estará fundido y en el núcleo se escucharán sus latidos. Es una profunda meditación, palpar lo tangible, palpar con intención de existir. La nada abre las pupilas y estas a su vez ven lo irreconocible. Es una virtud transitar sobre lo inamovible, el gusto se deleita en su elixir. Dejar de ser para ser el diluir, el momento de estar descansa en lo incognoscible. En la caja de sonidos, la caja de sonidos, en la caja de sonidos, la caja de Pandora, en la caja de sonidos, la caja de sonidos, en la caja de Pandora, Pandora también hace ruido.